Tapi kalau bola begitu, itu dari pas kana jatuh, dia dapat minuman, ada delapan minuman sih. Biasa nggak bisa. Itu bilang gampang, padahal seng pernah dapat. Pukul dari sana, pukul dari sana, silang. Atau beta yang sere, tapi dia yang pukul terus. Ih, sadap ini, bakuro. Hei. Iya, marah dia, padahal su lama bermain. Wasit pertama tadi cuma satu poin kita sponsor kayaknya. Debat keras. Kita seng sama tuh, nah. Pake bahasa Inggris, bahasa Indonesia, apa sama? Masuk. Iya. Masuk, masuk. Pokoknya kamu diperiksa, kamu pung bos, kamu apa? Se tidur di lapangan sih, la dia pung jiwa sih. Siapapun, dia marah. 8, 12. Iyo. Kepala sih tadi itu masuk. Ini sadar nggak sih, tapi Saya yang di atas. Kamu mukul kan? Masuk ke sini. Ih, ulang lagi, cuma mau pukulan kurang keras. Biasa yang itu. Itu tuh biasa begini saat tadi. Kenapa keras banget? Dia paksa tembak. Ini, ini, dorong ini. Tuh. Ini kan tambong, nanti dia dorong ini. Makanya bikin harus di bawahnya yang besar. Weh, cabut dia pung transfer 80 juta ya, kemarin saya transfer. Cancel aja, coba. Bagaimana mau kas masuk ini degradasi sudah. Oh. Iyo, 2000 ini gue, bulan Maret ada seleksi ulang, dia degradasi. Itu gue. Iyo, itu. Su bayar mahal-mahal, su transfer mahal-mahal. Apa? Vanessa lah. Itu serius. Bagus apa? Beta orang kuat. Itu wali kota takut presiden Jokowi. Ganti-ganti. Saya bilang, "Siapa?" "Sekian, sekian." Saya bilang, "Pak, ini sekian." Ketemu sudah. Makan, makan, paling 10 sampai Pokoknya setiap satu kali, satu. Saya dong ini, dong ini bisa, dong ini. Satu minggu, satu minggu. Termasuk orang bilang, orang tua tai-tai. Ini kayaknya mulai banyak bereksplorasi, Pak. Seng.